Ҫӗнтерӳ кунӗ кашнишӗнех чи пӗлтерӗшлӗ те ҫутӑ уяв. Ветерансемшӗн, тыл ӗҫченӗсемшӗн, вӑрҫӑ ачисемшӗн вара уйрӑмах. Ҫу уйӑхӗн тӑххӑрмӗшне мӗнле кӗтнине вӗсем хӑйсем анчах палӑртма пултараҫҫӗ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче ҫӗнтернӗренпе 78 ҫул ҫитнӗ май республикӑра терт-нуша курнисене чыслаҫҫӗ. Я пришел домой. Я пришел домой. Юрӑсене итлесен Ольга Ивановна куҫӗ умне вӑрҫӑ ҫулӗсем тухса тӑраҫҫӗ. Урамра кулса ҫӳрекен хӗрача мар, колхоз уй-хирӗнче ӗҫлекенни, ҫум ҫумланӑ, тырӑ вырнӑ. Ашшӗ фронта тухса кайни те, суранланса таврӑнни те асрах. 1945-мӗш ҫулхи ҫу уйӑхӗн 9-мӗшӗ пуҫрах. Эп ҫавна астӑвап. Иван Степанович, вӑрҫӑ пӗтнӗ тесе кӑшкӑраҫ. Эпир чӗре пӗр ҫавӑн пек кӗтсе илнӗ ӗнтӗ эпир питех пурне те ӑнланман ӗнтӗ ун чухне. Савӑннӑ, савӑннӑ. Халь лартӑм та йӗтӗм ҫак юрӑсене итлесе. Пысӑк праҫник маншӑн, пысӑк. Ҫӗнтерӳ кунӗ Елена Евдокимовнӑшӑн та пысӑк уяв. Вӑрҫӑ тухнӑ ҫулта вӑл тӑваттӑра кӑна пулнӑ. Вӑрҫӑ чарнӑ терӗҫ те эпир питӗ хытӑ савӑнтӑмӑр. В общем, ман вӑрҫӑра виҫӗ пичче и атте вӑрҫнӑ. Ман атте вилнӗ, виҫӗ пичче вернулись. Вӑрҫӑ ачисене, ветерансене, тыл ӗҫченӗсене республикӑра паха медицина пулӑшӑвӗпе тивӗҫтереҫҫӗ. Ветерансене ҫулран-ҫул тӗрӗслесех, сиплесех тӑраҫҫӗ. Унсӑр пуҫне вӗсем тӳлевсӗр эмелсем те илсе тӑраҫҫӗ. Госпиталь тӑрӑшнипе врачсен бригади кашни ҫул аякри ялти больницӑсене кайса ветерансене тӗрӗслесе, сиплесех тӑрать. Ҫавӑн пек консультацисем паянхи куна 658 ҫын тивлеҫнӗ пулнӑ. Ҫулсерен вӑрҫӑна хӑйсен куҫӗпе курнӑ ҫынсен хисепӗ чаксах пырать. Пурӑннӑ чухне вӗсене хисеп тунине, паллах, нимӗн те ҫитмест.